Calo kombeddi wek awaci lutino agur ma tye ka neko twal-li, man bene obedo tic pa Rwot. Rwot omyero gukat woko pien lutino agur-ni lutino acoli, lutinowa. Pe wuye lweny ki lutino pa dano, pe iye yenyo lok ma kelo to, cingi ce inongo ngat mo ni goro ento pe ingeyo, icito idongo to ki to, ikelo peko woko i gang. Ineno? Eh, process me timo wayo-ni tek. Aya, kombeddi kadi in itimo wayo, ka kikwanyo in kiteri i kal kwaro, kibicidoti ni ngado oneko danna, wubucito ka pido, wubucito ka pido kong, process me namba acel, wubicito ka pido apida, ka wupido ma lok ada onongo ni in ineko nek, kal kwaro bungolo kwo i wii ki mini kare me cako culo kwo eno ni. Aya, teke kare eno ni peke, kal kwaro gi obuyubo yub me cito ka yako kakani me bino ka culo kwo eno ni. Pien tim pa latinni oneko dano i dog ot ca, cen dok koni bino ka neko lutino pa jo ma pe obalo i dog dyekal kenyo-ni. Myero gicikwany jamiwu tetek, pien wun wudeg kati ki lim wek wucul kwo. Wutye ka neko kaka acoli. Wutimo tic arac, wudeg culo, myero kal kwaro ocit ka pito cene me culo kwo ma nongo kidotowu iye-ni. Ci ka gipido, ce peke, ci gicito ki twero i dog otwu-ni kwanyo jami tektek tektek gibino culo ki kwo moni. Pien ni Rwot en oweko awaci cik tek bot Rwot-ti, Rwot myero ogwok anywalline, Rwot myero ogwok kakane, ogwok jogi, nyo jone ma en loyo, pe oto. Rwot pi, Rwot pi danne myero obed tek ma danne myero pe oto to ming, dok dano pe gin mo obed ka neko danne. Rwot myero onen eno ni ma pire tek. Eh. Ka to neko dano nyo to neko acoli, Rwot acoli iye cwer ma pe larre. Ngo ma tye ka timo jami ma kite? En oweko ineno ceng ca pud aa ka lok kwede kun acito ka giko ni, ka gino mo tye ka neko dano i gang, rwode gikatti pi cito ka minyo gino mo nirok. Gin ango ma tye ka timo dano? Rwode gin kato woko ka cito ka tyetone. Pingo acol tye ka lanye kit man? Pingo gin moni tye ka lanye kuman? Obedo tic pa Rwot oweko Rwot weng tye i dog gang. Rwode ki kom mitine gicito gityeto ka ginongo ni, Oo, ladit Rwot, in ibino ber. Gin ma tye ka timo danni oweko wun wutye ka man ka man. Tye gin onyo, tye gin onyo, tye gin onyo. Ka wumitti jami ma kite eni pe obed rac, wutim gin eni, wutim gin eni. Ineno? So, kicako ngo? Kicako dugo gang kany nyo kikelo ajwaka, ka kikelo ajwaka, ajwaka cako gene. Ajwaka cako bino ka ka timo cik acoli ma mako gin ononge ma oweko tye ka moro wang dano nyo gin ango calo kombeddi wa waco lutino agur ma tye ka neko twal-li man bene obedo tic pa Rwot. Rwot omyero gukat woko pien lutino agur-ni lutino acoli lutinowa gitye ka neko dano pi ngo? Gin ango ma moro wang latinni weko latinni neko dano? Meno kono obedo kony ma Rwot myero gucit onen. Pe gibed awer awera aguyo aguyo ento nongo rwodi ma gin loyo wan-ni gibitimo iye ngo? Gin ma dano timo marac i paco twerone tye i cing Rwot, tye i cing rwodi weng i dog kaka. Gin ango ma tye ka weko lutino pa dano pute weko gang? Lutino cito ka lak i dictrwit ata, lokke tye i wi rwodi. Gin ango? Tyen ngo ma yang itino acoli nyo lutino pe gilak a weko gang gicito ka lak? Ikete i kare pa lutela weng, lutino nongo bedo mot ki lunyodogi gang. Man ngo muweko lutino lak kiti? Obedo tic pa Rwot. Ento an macalo an ouma kalamac-ci, an ka latinna tye ka kwero winyo lokka, an aromo cito ka ka tyeto tyet pi acoli weng kun i dog ot acara-ni bene, ko ot okeny kuca bene gin ma kumeno, ot opiyo kuca bene gin ma kite-ni. An pe atye ki kero. Dok kadi ka acito i tyet acito anongo ni ee gin marac to tye pi acoli, Rwot pe obiye lokka pien kiwaco an ni kara-ni. Ento pire tek Rwot ki kom mitine, gin gin mo keken ma timme pi acoli myero gin aye gukate woko. Ka gin ocak gudug ka yubone, ceng ca an aloko dok amiyo tamma wek ka ki tamma ka rwodi pe ki cene, rwodi tye ki right me cito i te rwot kweri kacel acel cono keno weng ka onongo an a rwot acito acoyo keno weng ki i te rwot kweri kacel acel i Acholi. Ci aketo ni keno acel acel gukwany alip abic abic. Nongo pi gin ma wan onongo rac ma mako Acholi. Ci waye kijuko cene alip abic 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 kong kicako coyo nying dano weng pien ni dano dong odoko lukwo. Kicoyo nying dano weng ite rwot kweri acel keno tye adi, nying anga, nying anga, nying anga, wel cene ma bua kunu en, wel cene ma oa kaca en, cene eni myero obino weng kinene kakare kakare kono milion miya adek kono milion 200 pe cobo peko pa Acholi. Pe cobo. Kiwacci cene peke, cene pe. En Acholi ma wan watye ka koko-ni, cene tye botwa. Rwot ocwal kom mitine ocit ki co dog dano ki i te rwot kweri. Ka a ki i te rwot kweri, te rwot, rwot kweri tye adi i te LC? Aya, keno tye adi? Alip abic abic, agikkine tye i dwe ma kit man. Kikelo bot rwodi, rwodi gikwanyo ki wot, gicito i ajwaki madongo. ka neno ngo ma tye i paco. Kikwanyo jami maraco-ni weng, gitiyo jami maraco-ni weng ma ma weko acwali dong lutino a lak ata i di street. Lak pa lutino i di street omegina amito wacwu tyen lok tye iye. Anyirawa ma dong nyom peke-ni tyen lok tye iye. Dongo lobo yang bedo lake, dongo lobo yang bedo catte. Eh? Dongo lobo yang bedo mato kongo ma nongo wangi okweke akweka. Dongo lobo yang bedo latinni ma tye ka lak cito ka neko acwali lawote. Eni dongo lobo. Dongo lobo bino, dano bedo ki kuc, dano bedo ki yomcwiny, kibedo woko mot pien nongo piny okuc. Ento ka jami ma kite eni tye ka timme, enoni dongo lobo pe, enoni acena aye tye. Acena ni ngo ma tye ka ceno dano? Ngo ma tye ka ceno dano? Anga ma omyero oket ocung iye? Wan wonwa tye Rwot. An atye anywalo latin, ento latin-ni bedo latin a Rwot. An bedo latin a Rwot, pien Rwot aye loyo an. Itye ka nene? Lokki weng wan oolo i wi Rwot, pien an cinga nono, Rwot aye tye ki kero. Rwot tye ki right me waco ni amito kila gin man ki gin man, dano weng omyero olubi. Ka pe ikatti, ci iwaco Rwot onyo konye pe. Man gin ma an awaco ki wun ma wuwiny.